maskeyi takarsınız. Ağır uyku apnesi olanlar, özellikle bu kaza yapan şoförler, yani gene sabah karşı kaza olmuş. Bak, yani bu kaza yapanların %50'si, %60'ı uyku apnesi hastası. Şu cihazı kullansa aslında uyuduğu zamanlarda yorgun uyanmayacak ve bu kazalar olmayacak. Şimdi biz kulak burun boğaz olarak ne yapıyoruz? Hastalara burada endoskopik muayenelerini yapıyoruz. Eğer ki cerrahi olarak tedavi edilebilirse hasta, bu cihazı kullanmanın alternatifi cerrahileri yapıyoruz. Robotik cerrahilerle özellikle damak bölgesi, dil kökü, bademciklerin olduğu bölge, o lateral farengal band dediğimiz genizdeki hani faranjit olduğumuz bölge var ya, o bölge. O bölgedeki fazla mukozaları temizliyoruz. Tabii ki ameliyat teknik olarak artık biz teknolojiyle kullandığımız için, biz cerrahlar için nispeten çok